Es sind de Michael a Chef vum Projekt Hai zu Rodange. Hai am Südweste vum Land, direkt un der Grenz zu der Belsch a Frankreich, entsteet mat 1600 Plazen in vun de gréste Parkhäuser zu Lützenburg. Iwer eng neii Strosseverbindung kann Parkhaus bequemer recht gin. Dat mëche an Zukunft also nach méi einfach vum Auto op den Zug anzuklammen. Duch eng modern Passerell, die och mat Lifter ekipéiert ass, kommen als Klient dann noch bequem an Drësche vum Parkhaus direkt op Kee fir ihren Zug oder Bus zu holen. Gar Salver also komplett moderniséiert gin. Kee goufe vergréissert an iwwerdach an 200 Unterführungen sind am Gange gebaut ze gin. Och Gleiser goufen ugepasst fir das Zich vun 2 verschiedene Linien méi onabhängig vu den Fuhre kënnen. E wichtige Kriter fir d'Pünktlichkeit weiter verbessern zu können.